Dongfeng 8 PK molen 5 kilo Slenger oleh Mas Cecep. Slenger Kasih separuh oli wes ya. sampun Air sudah. sampun Oke, lepas berarti aku bisa jandong 7 BK 7 BK 7 BK R175 Mas tolong baca lah Mas. Oke, metal jadi Slenger metal alon-alon guys. Oh sekali rek gendeng stasioner ya, stasioner gas yang paling tinggi ini model ya guys. Air sudah diisi, tinggal dikirim saja. Sip. Katakan aja. Oke, terima kasih. Penyelengernya sangat andal ini. Bukan kaleng-kaleng, katanya meremnya bisa nyelenger. merem Apalagi nyelenger yang di rumah. Waduh. masuk Jangan ditanyakan lagi nih. Oke, terima kasih. Tenang dah, tak kau jalan dah.